ГӀавр ю хӀара, юй? Я. Хьан догӀу кӀезиг гу хьан? ХӀаъ. Цуьнга терра хьан веачи, хӀокху хьан кӀезиг тхов вакх. ХӀаъ. Дукха лекха. Нис. Дукха лекха. ХӀара. Хьан хӀинца йойдар яц. Оцу кӀелахь чохь кхин чу тӀе Ӏан меттиг 10 схьа ерзан беш. Яра? Иза хӀинца йош ю. ТӀаккха. Школа хӀара цхьаъ бен ма яри? ХӀа? ХӀара цхьаъ бен ма яри школа? Шиъ яра. Шиъ яра. Я чохь яра цхьаъ. Яра. ТӀаккха хӀара яра. А маьждиг маса дина ду вай, Жамалди, хӀара хӀинца? Ибрахим, 27-й год даьлла, вовш до дина. 27-й год. А, не, даьлла. Цул хьалха кхин хилла цигахь, хилий? Хилий. Зимо маьждиг хилла, и дерриге, бух траншея уьш тесна бах. Хьалха хилла маьждиг. Ули маьждиг хилла. Ну, зима хилла, ледара хилла. Хилла хилий? Онда траншея яьккхина, уьш чу тесна, цемент хилла яц. Цемент ца хилла. И арматура ца хилла. ХӀара арматура йолуш иштта дуй? Да, ца хилла дац. Дац, дац? Шу эций, тахана дина кирти раствориш дина вах. Вай? Так, цемент хилла. Иштта хьадоха. Музаев Ахьмада Ӏийна меттиг, иштта Ӏийна рав, иштта хьадоха. ТӀаккха цӀа долу меттиг иза, Тимур-Султанов Шомади Ӏийна меттиг иза иштта. ХӀокху хьан жигули ю, яа байта хьала. Чу деккхи. Яа лор лори? Жигули ю, да. Ца итт чохь ара, ца маццига я, 70-й годехь. Нис бара хьалха адам гӀаррат хьокхи яхна. Хам ца вало. Адам хьокхи. О, дехьа ита чохь. Я цӀе лаьттина цул дехьа долахь чохь. Фермаш яра вайн. Колхоз. Цул дехьа долахь, дехьа метте чохь. Окани, аба, варара, шолан яра иш яхна. Маса хозяйство яра хӀокху тӀехь? Дела, суна хаьа цхьа. 625 баьржарийн хаьа суна. Школехь. 400 хозяйство ма хиллара йоху, хиллара, хиллара. Юй? 625 баьржар, и хаьа суна. Адам мел, население мел яра, тахли? Дуй? Вари? ХӀа, хӀорш мода йолийра, йолийра. Къуш-Ӏела мича Ӏийна тӀаккха? Ну, шан Ӏийна. Шан. Ӏийна меттиг, дара ишкол ю-кх? ХӀаъ. И хьалха хилла тхан дай Ӏийна. ХӀа, хилла, чарха. ХӀара, десик хӀума, мохк хӀума ду, шан хьала итт охьа вахана. Итт хӀума дай охьа вахана. ТӀаккха Сибрех дигале хӀокху Ӏийна дац, хӀокху Ӏийна ма ду дуй? Сибрех дигале хӀокху Ӏийна тӀаккха? Ӏийна, чарха Ӏийна. Чарха Ӏийна. Чарха Ӏийна. А цигара хӀокху юха хьадаьхкина даьхкиний хӀокху метте? Даьхкина. Баталов! Ай. Ай, нах хӀунда хетта? И Алексей таро хилла ма бац, и жо ду хазниг, нах хӀунда хетта? Хьуна хуур ду-кх и. ХӀа? ХӀара тӀе цӀена ду варша, Ӏаддита витара. Хьабигати цӀена ду варша. Хьенан хила ду бара? Хьаби бош бац, хила йиш яц вай. ХӀаъ. Кхера ду и тӀе. Дуй? И меттачу дан некъ бу-кх, ну, итт хьал со машен хьала веа, таг теша вац де хьуна. Валур, валури? Ой, со юьртта боша, оха хьала, тана шен некъ бу цига. Кхилла кхуш, кхин кхуш дӀабаьхкина. Оха хьала, и чу вала хьала вала. ХӀара облицовка катахь дуьйна йолуш ю я, хӀара тӀаьхьа йина ю? Целый бу, ду, иштта. А, тӀулг бу вуй? Дик бу, бу. ХӀара хьа. Вайн дайша дийцар яхьана, о, чан сан вон меттиг, тӀулг бу меттиг. Цхьаболчара боккхуш хилла, вукхара тӀекхуьуш, вукхара тобеш хилла, вукхара дӀабуьллуш хилла. ХӀа, баккхий тӀулгаш болуш буй? Баккхий, кегий. ХӀа.